Isersimaffigaarput Edith Lange Kruse, Nuummi Narsarsuarmi inissiami najugaani. Edithip oqaluttuarissavaa inunngorfimmini Ilulissat pigisaanni Qeqertami, tallimanik ukioqarluni angunni qimusserluni ajunaarmat, iliarsuunngornerminiit maannamut qanoq inuusimanerluni. Tassa kikkut angajoqqaaralugit? Frederik Lange Qaalinnguarlu. Ataatannguara Frederik. Anaanagigamikka sapertuarlu. Tassa Kitsissuarsummiugaluarpoq. Ataata Kitsissuarsuni inunngorsimavoq ataataa niuertorusiulluni. Taava Qeqertamut nooriarmata Qeqertamut nuussimapput. Taava uanga Qeqertami inunngorpunga. Taava tassa meeraavusi? Meeraavugut. Tallimanik ukioqalereerluta tassa ullaakkut ataataaruppugut. Uanga tallimanik ukioqarlunga. Qatanngutikka uanni angajulliunerit tassami soorunami atuartut taamanikkut kalerrinneqarpugut, ataatannguarpugut toqoq. Uppernanngilaq ilaanni puigortarpunga. Soorlu ataataarunnera upperinagu. Kisiannili qaaqquneqaratta oqaluffimmut. Oqaluffimmit takuara toqoreersimasoq. Aatsaallu toqusumik takullunga taamanikkut. Anaanassi tassa kisineqatigilerpaassi meeqqat? Meeqqat pilersuisoqarnani anaanatta mersugaannarmini allisarpaatigut. Arfineq-aappassaa naartugalugu. Suu, uillarput. Aa, suu, nukarlersarput. Kisianni uanga mersoqquneq ajorpaanga taamani illumi qimmassaatigisaraminnga nuannaartuugama ima. Illumi saliitillungalu, iffiortillunga, naqattaatillungalu. Tamakku suliarisarpakka ingallungalu. Ilakka mersortut. Pissarsiuttarpakka taamaallu. Taava tassa anaanavit uillarami mersorneq. Kisianni inuussutigaa mersortartuunik ilumullumi taama oqaruna. Kikkut mersuuttaramik? Kikkut tamaasa mersuuttarpaa. Appani attaveqarfigisaqaratsigu appamiut. Palasinnguakkut uuma kusanartunik mersuunnialeraangat appaliartarpugut. Tassa Christian Rosingikkuai. Christian Rosingikkut. Pania najaagaluaq tassa kalaallisut kusanartunik atisartaaleraangat anaanaga appani mersoriartortarpoq. Tikillugu atisaa qanoq issusissaa. Taamaattumik uku Ularikkut uanga ilisarisimavakka meeraallungali. Ulari angajoqqaavi imaattoq. Jens Eqqakkut Sofiannguakkut tassa tamakku meerakassaagallarama iluamik pisarpaannga. Tassami aamma iliarsunnguugama. Juumuukkuunniittarpugut kaalakkut. Appaliaraangatta. Anaanaga mersortartuummat qujagineqartaqaagut kusanartunik atortussanik mersortarmat. Mersullaqqissimavoq. Mersullaqqittuummat anaanaga. Uagut assigiinngikkaluaqaarput. Taamanikkut tassa Qeqertani inuusuttunngoriartorputit. Taamanikkut qanoq inuuisi? Nuannersorsuarmik inuugut, arpaannaq inuugut immaqa oqarta taamatut. Susarpisi? Unnukkut aneertarpugut qaammassuaq qulleralugu. Aamma tassa meeraagatta anaanama qaammaqqutaavoq uagutsinnik sininniartittaa qaammassuaq. Uanga isiginnaaleraangakku anaanaga eqqaamasarpara. Petroliutortuinnarnik. Orsumik orsoqartarpugut uagut. Aa, illit. Peruleqqaaratta. Naamik innaallagit atorparput ila. Allatummi ajornaqaaq. Taava tassa inuusuttunngoravit kiffassarsiarineqarputit? Qassissaanik allagartilluni anaanama tassa Kaaleeqqakkut angersimavaa. Palasikkua, Karl Heilmann. Aa. Taava tassaniitillunga aamma imaattoq. Qallunaanut rulleriartortaratta. Faatumikkut. Rulleriartortarama uanga kiffaaffinni. Errortani. Errortani. Imaattorsuarmik rulleriartortarama. Tassa taanna najukkama kammalaatinnguaq nuliarigamiuk taakkua. Qatanngutinni piugavoq pinngitsoornani uanga qatanngutinni piumavoq. Tassa nukara kiffanngoriartorpoq taakkununnga Qullissani. Appanullu pisoq. Taanna najugassannguaq toqunga. Tassa tikinngitsuuinnarpoq. Qatanngutinik assorsuaq piumagaluarpoq kisianni angajora pisinnaanagu. Sullarissimapput aa. Allagarsiorneq ajorpoq tassa uanga aallaqqugaanga. Uanga nuannaarama, nuannaarama. Nakeriallakkuma, nakeriallakkuma itigartippakka. Taakkua Kaaleeqqakkut itigartinngippallaaqaat. Tassa 17-inik ukioqarlutit. Suu, 17-iinnarnik ukioqarlunga aallarpunga nunanga qimappara. Qullissanukarlutit. Puujupajaarsimavaraluunniit takunnginnama mersornera sivisunermut. Atagu taamani Qullissiarputit tassa 17-inik ukioqarlutit Carl Heilmannikkut palasikkunni kiffanngoriartorlutit. Ullaassakkut tikippunga qassit nalunaaqutaq 2 eqqaani immaqa. Angallanngoriartora. Pisummi, alanngormiit pisummi kiffanngoriartorpunga. Iluu. Suu, kisianni tupinnaqutaaq. Ima, tulassinnaannginnama pujortuleraasarput. Inuit pingasut angutitaralugu Iiverti. Alanngut sinersuaq tamaat pisupparput. Tassalu Qullissinnut tikilluta. Tassa nunaqarfik taamani inoqarallarmat Alanngut. Alanngut Qullissat avannannguani. Ilaana, niuertorutsikkunniippunga Kunuuaqqakkut. Uumaannuan. Ima, taava aali ukalerni malinnittarlutalu aqqutitsinni. Kiffanngoriartortoq, eqanngitsoq. Naamik timmisartoq. Taava sivisutigisumik pisuppisi? Marluk eqqaani ualikkut aallaannaratta pujortuleeqqamik tigusinnaannginnatsigu. Ullaassakkut ataaseq qaangilaarlugu tikippunga Qullissani. Qilalua tikittoq Uummannami. Siornatigut uanga suliartorlunga Qullissaniinnikuuvunga. Qilalua tikittoq. Tulattullu uagut sissummik pillunga. Inuusoqatima aperigamikku nalunngisoq. Sumiikkavit? Uummannami. Salloqinnaq uffa tapisumik tikillugu. Tassa najugassannukarpunga. Illuamik aamma nalunnginnakku. Ingiaqateqarlunga. Tassa Anne Mariannguup nalliulluni ulloq taanna qitilluni angerlarluni naammassakkut. Malugeqqaarpaanga isertunga. Paniata taakku kiffaaffissavit. Tassa suu paninnguata. Asasaata, anaanaata asasaa. Taava sulerisarpit taamani kiffaanerpit nalaani? Errorsisarpugut, naqittaasarpugut, mersortarpugut aamma kaminnik. Mersortartorujuuvoq aamma Kistiina, mersortartorujuuvoq. Juullileraangat nuannertaqaaq kiffakkuat saalamiit ungasinngisannguani illoqarami. Uanga aamma eqqaamavara uanga takisunnut sioqqigama ullut pingasuunngitsulluunniit inerpakka. Naamik isilupataarpunga taama. Saalami nuannarisarpara aamma taanna, taannannguaraasi toqoreerami. Saalami ernuta ikannuialerisuuvoq. Ludviginnguakkut paniat. Kina saalami? Tassa taamani kiffaaffikkut uma kiffaqasimasaat. Saalami. Juuluugaluarnut. Ima, inuusuttuuvutit taava tassa Qullissani? Suu, Qullissani. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Nuannarisaqaatigut inuusoqatitta. Aamma palasikkunni kiffaallunga uanga ima. Niuertukkunni avittariartortarpunga arnat peqatigiinnamik. Maaliannguaq tassami nuliaasoq, niuertup nulia. Lynge. Lynge. Ima. Sofiagaluarlu Alapakkut qatanngutaa. Avittariartortarpunga arnat peqatigiinnamik. Ilarsuit kikkussulluunniit puigorpakka mersoqatigut. Uuma ajunngitsumik pigaangamitsigu Maaliannguakkut. Oqaasissaqanngilangaluunniit inuit nuanningaarmat. Frederik Lynge illorujussuarmimmi aamma illorujussuarmi taama. Illullit. Tassa ernera pattattarami iserluni Christian. Aani uia, imaattoq tusaarniga qungujussuaq. Christian isertarlugu uanga aappara tilluartarama. Immitsinnut nuannaartorinermut ilaanni niuertukkunni avittarluta. Naamik Nuummi. Suliortarpisi tassa? Tassa avittagassanik Qapiartarpugut. Qulissat. Qapialittaalluta qulissat. Uunga siorassat. Uunga kamissalluni. Niveq nulia kinatuutarinngitsorsuuvoq. Kaminni aamma atunngertarpugut arnat peqatigiit tassa suliaqartarami. Eqquiniaatittarpaatigut. Suu amiutinnguit qalipaatissat poortorlugit, qilersorlugit. Sattaaserluta eqquiniaasarpugut qilersiniaqartartarluta. Niuertukkut piffissanngoraangat. Aliikkusersoqatigiinniartarsimapput taamani nunaqqatigiit. Maani tavanni ajorpugut, qulinut killeqaratta uagut. Malugisimanngilaq-put aamma uagut asimioqarfimmigut. Qulit qaangeraagatsigu. Anaatakaararli. Tillimani makitsisa. Naamik sinippoq. Imaattoq. Qullissami taamani inoqangaatsiarsimassapput. Suu, inoqangaatsiarput sulisorsuit. Aamma nerisitsisarpugut sulisorsuarmik. Kuuleraapput kuuleraavillu qiteqquttunut agguataartarpugut ingalluta. Qaqortunnguamik nasarluta nerisitagut paarsuarmik ulikkaarluta. Saaliaquserluta qaqortumi. Tassa inuunerup ingerlaannaq taamaappoq iliarsunnguup ullorsiutaa atuaraluaraanni naasassaanngillat. Iliarsuugaluarlutimmi tassa iliarsuugaluarlutit imminut qiimmassarniartarsimassavat. Ila. Inuusoqatitillu. Ila. Iliarsuunerpulluunniimmi immaqa tassa eqqaaneqartarpoq. Tassani nuannaarnersuarmi. Uanga massakkumut allaassuaq nuannaartarpunga. Assorujuk ileqqoq tigummeeraangakku nuannaanngitsut tamaasa nuannaartittarpakka. Taava tassa inuusuttoreeravit aamma Qullissani uinipputit ilaa? Uinikkaluarama kiffaaffiikka qimaqqatuppakka. Utertaqattaarfigisarakkit. Saniatigoogassannik aningaasarsiorfigisarpassuit suli tassa. Suu. Aammami nunani allamioqarput ilaa taamani Qullissani? Suu. Tuloqarpoq aamma. Qallunaalipilussuuvoq. Qallunaallu ajunnginnermik qallunaartaa. Aajuna illorsi. Illunnguaq. Uinikkavit, aa. Suu. Tassa 41-mi katippunga. Ima taakku siminternerit inuusuttuinnaalluta suliaraavut. Sioqqanut nammattorluta, siminteriluta. Nammineqqissaaq. Namminersorluta. Taamaammat errortakka qaqortorput. Ammerisarsimasutit aamma takusinnaavara. Suu, tassa ikaararlusi. Suu, ilaa. Qapiartarpunga aamma nuannernermik qapiarlunga. Tassa illulioratta ilua sanalermat nappartorluni. Imaattoq. Uanga paninnguaq sinileraangat pilattoriartortarpunga alloriussanik. Ussersarlugu pilattoraangama. Ajunngipalaassapput. Tassa neqataaffigivara. Tassa neqataaffigivara. Tassami massakkut Qullissat inuerummata illut taanna aserorterneqanngitsoq. Taamanikkut qanoq inuuisi katissimanissi nalaani, kateqqaarnissi nalaani? Tassami asanninneqanngilagut uanga tatullu. Suu, nuanneqaaq inuusuttuulluni kisianni. Inuusoqatigullu ataqaagut. Tarinnguup angajoqqaavi inuusoqatigeriarakkit. Tamakku nuannersut Pertikkut uanga Katsikkut puigorneq saperpakka inuusoqatikka. Tusaagunga eqqaasaqassaaq. Qitsikkaangatta nuanneq katersortarfik. Nipilersortorisaratsigu festernialeraangatta niuertukkut meeqqat taakku Hansikkut Aatukkut. Nulianaartus nuannaartorigaangatsigit. Aa, taakku qanoq ilaquttat. Qullissaniikkalmi tamarmik. Qanoq ilaquttat. Soriva tassa. Aatakkut Hansikkut. Ataatagivaa Hansi. Hansi. Uimasuu. Tassa immaqa aqqalunaartuusoq uagut qutsittoq. Imaat. Tassa taamani Qullissani meeqqiorlutit aamma illit pivutit. Suu, pingasunnguanik meeraqarpunga. Namminiinnaviit tassa aamma atisaliortarpakka meerannguaq. Ilinniutigaakkami taakkua ilinniutiginerpaavakka atisaliortarlugit. Qisussaarukkuma aamarutissanik qimmersuit pituttorukkit kikkannguaq. Puunitsigooraangama. Naammassillunga angerlassuunga aamarutissanik ulikkaarluta. Qimussertarputit? Qimussertarpunga pituttuariarlunga aallartarpunga. Sunaana nuannersuuvoq pernassakkut taamani. Mersorneq tassa illit aalluttuarpat? Aamma aalluttuarpara taava. Amernik. Amernillu. Annoraaminerniklu. Annoraaminerniklu. Ila ittunnguara Varni Jørgensen perrooraangami amernik atisartaa meeraalu tamaasa atisaliortarpakka Qullissani. Juullileraangat ulappukkussi, ulappukkussi, aa. Juullileraangat mersorneq ajorpunga juullilannginnerani atisartartortarput taakku. Meeraalu. Niina aterunnaassanngilaq qimusserluni uatsinni. Nuanneq. Taava tassa aamma Nuummut nuuttut siulliit ilagisimavaat Qullissat. Tassa matusussanngormat. 72-imi nuuppugut. Sunaana taama alianartigisoq. Tassami uagut illarput avinngarusimagami killerpaani ila takuarsimik taamanikkut. Eqqaa naasoqarluni alianaalluni eqqagaqarnani. Uanga tamaanga pigama nunarsuaq alianaamik ulikkaarpoq. Kisianni eqqagarsuit niaqqumaartorami isertarpunga qianngama. Aammami angerlarsimik akullugu. Angerlarsinnarnermut aamma aatsaat takullugu inuit ataatsimilluunniit sianiginagit. Tassa Aali Ilorfa ikiartormat Kunuunnguamut ilaasukassaavunga niugamali aatsaat umiarsualiviup pillugu. Aali Ilorfa iliartormat kikkumma ilisarivakka Aaseri. Aamma una kinaanerpoq umiarsualivimmiittut. Kinaagami Aali? Aali Juumu. Aali Juumu tamaani aamma toqugami tamaani ilersuuvoq. Tassa niuffeqaratta Qullissarmi ikittualaannguit takuakka. Paatsiveerullungalu uanga. Soorlu taamani nuunneqartornartoq aatsaat paasi. Ilisarisimasakka tassa aallalersuaq avannamut. Kiserliuummersimassuutit? Kiserliuummersimallunga. Taamaammat sungiuppara massakkut. Taamani nooqqaaravit aamma tassa mersorneq? Mersorneq. Tamaanga nooqatigigatsigu sygeplejerskerput. Ilisarisimasoq-pilussuugami mersortarnini. Oqaluttuartarsimammat noqqaannginneqangaarama mersortarpunga. Taamaattumik nakorsaaneq mersuuppara kavaaliorlugu. Aamma Aalissikkut taassuma arnaq ikigutigisimagami sygeplejerske. Aamma taakku kalerrassimariarmanga tappikaniittarlunga nuannersortinneqartarpunga. Kisianni atuartarpunga. Atuartarpunga. Arnani, anaana illuanni atuartarpunga murerklubbimi taasoq. Atuartitsisorisarparput Anna. Nakorsaanerup nuliannguaq. Tassa oqartarpoq, qanoq ilillunga unannguaq uanga pigissanerpara. Bøgil? Bøgil nuliannguaq taanna oqarfigisarpaa. Immaqa pigissavarma. Tassa ullut ingerlapput naluara. Toqorsimaalersoq. Qanoruna aamma iliuuseriaqarama aamma noqqaannginneqarsimavoq nakorsaanikkut. Tassa oorsuak kisimi. Uuma suliffii ataqqinnittut sulisuminnut. Uuma ajunngitsorsuit taakku suliffigigakkit. Kiffaaffigalugit aamma. Suu. Ataasiinnarmik suliffeqarneq ajorpunga, arlalinnik suliffeqartarpunga. Kiffaaginnaraluarama nakorsakkunni unnukkullu nerisitsileraangata ilaasortarlunga. Tasamua nerisassaleriartorlunga. Ikiortigisaramik. Uuma ajunngitsorsuarmik pineqartarpunga unnersioraluaruma nalissaqanngillat. Taava taamaallunga ajortusaarneqarpunga ima kiffaannginnarlutik aningaasarsiakkippallaaqatit iluamik suliniarami. Taamaaleriarmata marluutittaraluarlugit. Ila aningaasat atornassusia maaniilluni. Uagummi avani illoqaratta nammineq. Taavalu illumut akileraarteqarnata eqqaavimmut 15 kroner. Qaammammut. Ila. Tassa kisimi. Aningaasartuutit. Maani ajorsaleqatta ajorpoq. Taamaattoq errorsarfimmut nuukkama pulattaarani ningioralugu. Christiansen. Pulattaarannguani ningioralugu. Tassani sulitilluta napparsimasumik pulaartartugut pajulluta nerisassanik uninngasoq pajuttara. Taava pulattaaraq pilerpoq iitia sianerfigitikkavit. Normua allakkakku iseruinnguunga sianissuutit. Qiviarniara sunaaffa politimestereqarfimmi sianerfigineqarsimavunga. Ualikkut suliartortarlunga. Suliartortarlunga tasamani suliffiga nakkutigalugu. Tassa tassa uniffeqanngilanga nerivissannulluunniit piffissaqanngilanga. Taava arfineq-marlunniaruma ullaakkut arfineq-marlunngunnguit sioqqutsillunga ammukaruma arpaat. Naamik kinatuutarigu. Arpaanni ateruma suliguma sisamangulerpoq soraarutta atiselersortalu. Angerlaruma soorunami pisuinnaq. Iseruma tamussitsiaannaq tallimanngulerpoq suliartorlunga tasamaniilerlunga politimestereqarfimmi. Asaasutut. Asaasutut. Tassami asaasutut. Uuma eqqugassarpassuit, allaffippassuit, kisikkaluarput qassiunerput suleqqaarama. Uuma ittunnguaq sunaaffalu ittunnguaq ajunngilaq politimesterinnguaq. Aatsaat. Kinaava taamani? Karlsson. Karlssoniuvoq taamanikkut. Arpaanna Kangersuakkut ingerlasarpunga taamaaliunngikkuma inissannginnama. Massakkut tassa peqqillutit. Massakkut meeqqatillu Danmarkimiittut ilai. Suu. Tikeraallattaallugit erngutaqarlutillu. Erngutaqarlungalu. Eqqissillugit. Suu. Erngutanguarma ilaa ullumikkut tikissooq Ilse erninnguaq angajulleq. Tikereerpoq immaqa ataatsimik tikittussaavoq. Immaqa arnaasiani. Danmarkimi kursuseqarami. Erngutakka qallunaatut pikkorinnermik. Taamanikkut tassa marluinnaq sullueqarpunga. Errorsisarfimmi ullaakkut arpaannaq suliartoruma. Naapittarpakka taakku suliffimmi ataani politersuit ingerlasut. Ileqqumisaaginnarput. Unnukkut taamatut arpakkumut arpaannaq kingaanniarumami inersinnaanngilaq. Tassa matuersaasiinnarlunga nammineq. Nammineq aamma lakkiisarpunga takananiikkallarama. Ittunnguarma asasorujussuuara. Juullilersoq ataasiarluni. Iseqqittarami suliaq angerlareerluni. Iseqqilluni pilerpaanga iiteqaalaar. Anillappoq. Nuannaaq, nuannaaq. Oqarlunilu sulisut taama suliunnaarput illit aamma inissuutit. Poortukkami nassarluni assakkut eqippaanga qujaniarluni. Allavaasaqanngilanga uanga Poorngarsuakkut mikkaanga. Tassa tuppallerpoq. Atuakkamik tunivaanga Finni Lungi atuakkiaa. Aajuna pigivara. Tupinnaqaaq inuunerup iliarsunnguup tallimanik ukiullip aqqusaartagaa tupinnartorujussuupput. Massakkut tassa utoqqarmut pensionersimalerpunga. Taamannammi ukioqartigilereerama.